All right, all right, all right. Malɛ Nuäri kɛ ŋuan. Ca mi tëëk ram ci ben kä line. La tëëk mi tɔn mi go̱o̱r ɣöö dee loc. Mi ci tuɔɔk kä dämandan about a day ago. Exactly a day ago. Something like that. Ca jɛn gat cuɔli ŋa̱t ya. Dhol go̱o̱r jɛ wä ba cuer ba pa̱r wi̱c. I don't know why. Mɛn go̱o̱r wä ba mi cien wä bɛ cäp yɛ. Yeah. Wi̱c Gaa-jaak mini. Rɛy Gaa-jaak. Bɛ gaak kä ram kɛl thi̱n. Bɛ wä bap ni jɛ kɛɛliw. Gaa-jaak pa̱nykiɛn. Key Dɛŋ, Key Dɛŋ. Ca rom rɛy Gaa-jaak. Kɛl mi dee kɔn ŋa̱c. Puɔ̱ny man cɛ kɔn tekɛ cɔw rɛy Gaa-jaak. Ca rom a wut Gaa-jaak. Wa luɛl kɛ ni kɛnɛ nyiman. Kɛ ɣöö mëë ci mandiɛn jiɛn cɛ kɛ pa̱r wi̱c. Mëë mandiɛn ku lɛl wä luny jɔk ca jiök ni ɣöö jɛn i̱ biɛ ka̱m nyin kä kiɛ gaat cikɛ bi naŋ. Cu mandiɛn ku wä luny jɔk ala cuɛ Key Dɛŋ kɛnɛ nyiman cuɛ kɛ bä luɛl. Nɔmɔni ɛ jɛ lo̱k Key Dɛŋ. Ɛ jɛ lo̱k ɛmɔ ɛn ɣöö i̱ ci mi ci nɔmɔ cɛ tuɔɔk kä ŋa̱t dee bɛl ɔni. Ɛ jɛn lɛ min tɛ̈r lɔcdɛ la jiɛkɛ bɛ wä go̱r wä jɛn bɛ bam ni Gaa-jaak diaal. Ca kä video in ci lat ɛn in. I̱ ɛn wun mi ca kap kɛ kiɛ wun mi ca guer kɛ. Of course ci ji̱n wun mi dee guer. You know? Dee yi kulɛ lɛ wä guer wa. Ɛŋa cia min nyieeny ɔ ni kɛ kɛm kiɛ ni ŋuac yɛ bi thi̱n. Mi dee kulɛ lar wä jɛ ni i̱ gat cɔal i̱ Key Dɛŋ ɛ jɛn ŋäc ɛ ko̱r ɛlɔ̱ŋ. Mɛ ca guer kɛ jɛ wä yɛ wäth. Kɛ wut la ja kɛk kɛ cɛ rɔɔdɛ moc kɛ luaŋ kɛ tet bi nyieny kɛ tet ku ba ŋa̱c ni dhɔl kädu ni wä ji̱n puɔ̱nydu ni mëë ji̱n dhɔl nyieny kɛ na ji̱ tɔ̱rä wi̱i̱ bo̱o̱k kɛ na kɛ wär ti diaal tɔ̱ni. Wi̱i̱ bo̱o̱k kɛ na dɔɔr kɛ duäci kɛ pi weni. Ji̱n tɔ̱tɔ̱ cikɛ mi nɔn. Ti diaal ɔ cikɛ mi nɔn rɛy Gaa-jaak daan ma. Gaa-jaak pa̱nykiɛn. Mi wi̱c ji̱n kɛ wi̱i̱ a kɛk kɛ bikɛ wä lɛ lɔ i̱ riɛk du. Ɛn mi cual i̱ Gaa-jaak ɛ wee ba riɛk du. Bɛ leny ni juey ɛn kɛɛp ji̱ duëël puɔ̱nydɛ. So jɛn ɛn video dan min cɛ guic ci wee yɛn kɛ yɛn gaat ilɛ yɛn gɛn nɛy ti weak, nɛy ti thil mɛc kiɛ nɛy ti ci ro̱o̱diɛn di defend. Nɔmɔni ruaacni diaal tɔ bikɛni. Ji̱n ca i̱ kɔn gɛt. Tëk mi ca kɔn naŋ a yiëë Gaa-jaak. Key Dɛŋ, 4 years ago gɛ cɛ kɔn ruac. Kɛ ɣöö jɛn ma wur community cu ja kuthi. Ya mi gaak ram kɛl lam ni a lot ni jɛ ram kɛl. Kɛ ɣöö tëk kɛ Gaa-jaak ti very proud a ɣöö kɛ Gaa-jaak. Ɛn ɣöö bi ji̱n kɛ Gaa-jaak mɔ bi ji̱n wi̱i̱ a baap a lɔ bi kueth kɛ kɛn diaal. Ɛn lar i̱ ca ji̱ dee gueer ɔ ɛ ji̱n ŋu. Gaa-jaak mi ca kɛ kɔn threat ni ŋa̱t wut i̱ kueth Por Puɔt. I̱ Por mi cia i̱ no̱o̱ŋ ɛ Por ŋu mi cia i̱ no̱o̱ŋ puɔ̱nydɛ. I̱ bɛ yɛ näk yɛn diaal, right? Ɛ diɛɛr ɛ jɛ ni wä kɛc mi cɛ jiök ku lɔcdu. Bä i̱ jɛn. Ji̱n wi̱c cual i̱ Canada. Ci your safer place to be ɛ ji̱ lar mi a guɔ. Ci gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱k kä ji̱. Pal wä mi lar i̱ ci ɛn wun mi la mi dee threat. So wä tin lat in tɛmɛ ni duŋ la ka liŋi. A bikɛ liŋ a bi nyuur, a bikɛ liŋ a gɔaa. Alo tɔr gɛ ni ku kukɛ biɛlap, kukɛ biɛlap ni ciaŋ. Ko tin lat di. Kɛ ti la wi̱i̱ a waŋ ni lɔc ram mi te ni lät. Alo bi raan lat bɛ ba̱ny piny bɛ go̱r wä gat dhol mi gat ŋu cɛp ti ci tɔr di jɛn. You know what I mean? Ɛn go̱o̱r ni wä bɛ ji̱ luɔc mi a gɔaa. Okay. Thilɛ ram mi pek ca guir wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ a ji̱ lar mi a gɔaa. Cäŋ a ji̱n gök. Cäŋ a ji̱n gök mi ca ji̱ kɛ ni wä puɔ̱nydu ba go̱o̱r ji̱ la wä yɛ mission. Ma guɛcɛ kɛn di ni mɛni ci dee survive thin. I'm telling you. You know. Jɛn la gɔ̱a̱n mal. Ko mal a jɛn bi peace ku lɛl no̱o̱ŋ, a jɛn bi na ku lɛl no̱o̱ŋ puɔ̱nydu. Ko mi wi̱i̱ go̱o̱r wä bi na create la your enemy ni. Wi̱c mɛni ji̱n ku care government. Tëëkɛ gaat Gaa-jaak ti ŋuan tiakä student tɛmɛni. Ti kui̱cni ɣöö jɛn i̱ kɛ ŋa̱a̱ni. Cäŋ nɛɛni ni raan ni run kä kɛl kɛ rɛ nɔmɔni. Dɔ̱ŋ di kuɔŋ ni ɣöö bi la̱r malɛ kä bat mɛn ci lat. Dɔ̱ŋ ku jɛ hurt. Hello, guess what happened? Mɛn dee tuɔɔk. Dee ji̱ yiɛth kɛ ŋɔm kiɛ dee ji̱ bɛr kɛ mac kiɛ ŋuk ti diaal tɔ la tuɔɔkɛ. You know, you have to be real careful. Ji̱n ɛ ji̱n gat mi tekä public. Ti kɛ public eyes ala wä ji̱n panan. But cu nɛy tin kuc lɛl nhɔk cu kɛ ja wä bi kɛn your enemy kɛ wä jekdu thia̱kɛ. Lɛri kä Fort Mac kiɛ lɛri kä ŋu kiɛ lɛri kä Brook kiɛ guäth lɛn ku dee kɛ ŋa̱c tu. Mi go̱o̱r kɛ ni jɛ wä jɛ ni garmɛ ni jɛn go̱o̱r jɛ ba riɛk kä na. Cu ror bi ja wä bi ji̱n riɛk. Mɛ pal kɛ ji̱ ɣöö jɛn bi ji̱n ruac kɛ ji̱n ciaŋ ko ɣöö ji̱n gat Nuääri. Mi wee tekɛ nɛy ti kul luni jɛ ɣöö jɛn gat mɛ ba la̱t la mission ni ba go̱o̱r a gua̱a̱ tëë thi̱n a ba jek. Thilɛ mi ŋa̱a̱kɛ. Cäŋ a Kuoth ni ji̱thɛ ti nhial ma ya ŋɛɛth I'm telling you. Ti diaal a tin ca kɛ ɣɔn kɔn ni thi̱n ni nɛy tin ci grow up kä kɛn ɛ dɛŋ gɔɔ. Ɛn ɣöö ram mi ci behave differently kä dhɔl ɛna la weni. Kɔn thiec nɛy in ci grow up here. Yuk di kɛ youth amɛnɛ mɛ bi ji̱n a zero. But one last person dee ji̱ wä jek. Ji̱n ba ji̱ laŋ peace, ba ji̱ laŋ peace. Ɛ ji̱n Kuoth. Fɛɛni diaal tɔni ti kuci guɔ̱ɔ̱r tɔni. Ɛ ji̱n bikɛ ji̱ protect kɛ ni ti cieŋ ala wä liŋ kɛ ni music du. Ci kɛn tɔc kɛ ji̱ 24/7. Jɛn kɛl bi ŋa̱c. Raan ci raan rɔɔda moc rik. Ci raan rɔɔda moc rik. Ji̱n ci ji̱n gat mi tɔt. Ci ji̱n gat mi tɔt. Ɛn ɣöö ba ji̱ a luek every year, ba ji̱ luek every year. Cu na kuth, cu na kuth, cu mi jiɛk cu jɛ kuk na, cu mi jiɛk cu jɛ kuk na. Nɛmɔ ni ci mi gɔaa. Wër kä kɔɔt mi tek mi jiɛk mi ca lät ji̱ Gaa-jaak dee wecɛ ni. Wä lɛp luk. Mi ji̱ ku te yio̱w. Weri ɛ ni ɣɔɔkä ni ca kɔn pɛc. Ɛn go̱o̱r jɛ bäkɛ luɔc jɔk. Ko ɛn te wecɛ te kɛ kumɛ. Wä ɣɔn. Ɛn instead ɣöö jɛn bi ji̱n ɛ tɔr gɛn ni na bi na kueth. Kuth na. Device bi mɔni cɛ gɔaa ɛn ɣöö bi na da̱a̱k ni ciaŋ ci mi gɔaa. I'm telling you. Kɛ dɛn ma ji̱n ma lɛ kuɔk kɛ ji̱n. Jɛn a mɛn bä lar ji̱. Wec Gaa-jaak dan ma di̱i̱t. Okay. Ɛ kä kɔn diaal ŋäc kɔn ɛ kɔn Nuääri. You know, ci kɔn diaal rit kɛ jɛ kä ci kɔn ri̱wdan jɛ cieŋ thi̱n. Cɔl kɔn ɛ i̱ wec Nuääri. Okay. Dhɔl Nuääri. Ɛ jɛn i̱ ku lɛl ɛ ti thi̱n, jɛn i̱ ku lɛl ɛ pi thi̱n bä. Right. Ɛn ɣöö jɛn i̱ bi ti ciɛ tɔ̱tɔ̱ bi ji̱n ka lat. Lam rɔɔd wa lueek. Mi mɛth i̱ kɔŋ lam i̱ kɔn dua math i̱ mɛth. Then bi lɛl wä lan i̱ ti gɔw ti dee your fan dee kɛ ja wä bi lɔcdiɛn tɛth. You know. Ram mi di̱i̱t mi ji̱ ɣöö ba jal luek every year, every day. Cɛ rɔɔdɛ lot. Tëëkɛ cɛɛt kɛl mi dee lar ji̱. Tëë gat ci rɔɔdɛ kɔn jiɛk ɣöö jɛn ni jɛn the big one ni kä Calgary ŋuɔm. So mëë cɛ wä nhial. Cɛ na wä jiök i̱ cɛn yɛ go̱o̱k la ŋuak a kualɛ. Amɛni mi ca jiök i̱ okay. Kɛ ɣöö kɛn gat i̱ diaal ti ku lɛl guic piny. Mi ci kɛn ku duɔl kɔɔr ɛ la wä ci kɛn ku duɔl jɔɔdɛ ɛ kui̱cɛ. Ca ku gat ɛ ŋu ba lɛl. Ca wä gat ɛmɛni cɛ bi cieŋ dee wec. Ɛ cɛrɛ nɔ, I'm telling you, okay? Kɛ cɛ tuɔɔk la thɔk. Ji̱n mëë ci na ku duɔl. Kɛn ŋuɛ̈ni pua̱nykiɛn ci kɛn ku lar ɣöö bi ni step up. Bi ni nyuɔk ɣöö jɛn gat mɛni, city ni mɛni cɛ own. Nɛ? Ci jɛn tɛɛth jɛ mɔ. Kä kumɛ ni mɛni cɛ lɛt kɛ ji̱. Kä cɛ lɛt kɛ jɛ gat mɔ, right? Mëë ca jiök ji̱ na ci nɛy ben kä decision bi wec bi ba̱ny piny. Kiɛ bɛ tek mi bi tuɔɔk. Ca ku cɛ guic a popular ɛlɔ̱ŋ. Cu wä bä party bɛ yuɔr. You see? Jɛn mi cɛ ku wɛɛth a puc. Cu party cu yuɔr. Kɛ ŋu cu tuɔɔk kä party. Party de ni 1 hour kɛnɛ wä naŋ. Cua party cua wä bär. Cua ku lɛl wä ŋɔc ŋɔcɛ. Ca thiec ɛŋu ŋɔc ji̱ mɔ. Kä ji̱n wɛth ɛŋu, why ɛŋu ŋɔc ji̱? Ɛ i̱ wä jɛn cia gaat cia kɛ dee näk. I̱ ci duŋda duɔl. Ca jiök i̱ jiɛn cu luny jɔk nyɔk. Wi̱i̱ luny jɔk. Ci bi tik. Cu jiɛn. Kɛnɛ luny kä Calgary mɛn i̱ wal. Cɛɛt ɛmɔ ma lar jɛ ji̱ kɛ jɛ. Kɛnɛ dee ci wä jɛ ni i̱ dee ji̱ safe mi tëëkɛ ti jiäk ti tok i̱ bi lat kam nath. Mɛ päl na lɔcdiɛn piny kɛ jɛ wä ɛ ji̱n gat Nuääri kä nhɔakɛ ji̱. Ci music ni ti gɔw ci kɛ la rɛydan. Hello, young generation love your music. No? Ni run mi tek mi tuɔɔk ji̱. Dee wee ji̱ legend ko ciaŋ an ci nyuɔth na. Ci nyuɔth wee ji̱n gat kɛl mi dee mi gɔaa dee lat. But mi gɔaa ma cu ku lɛl jaw ba mi jiɛk. Yeah. Jɛn la cuɔm kɛ ni ji̱ ko ɛ ji̱n däman nath. Ɛn ɣöö ɛn mi jiɛɛk ɛ tuɔɔk ɣɔn tɛ ji̱ tëëkädu. Car nyuuri. Weri ɛŋu jakä jakä ɣän bi lɔcdä bɛ jiɛɛk ɛ nɛɛkä. Ŋu lan ɛ ko̱r ɣöö jɛn mɛ na bä kɛ kuɔth ɛn ɛŋu. Ci mi gɔaa. Moc rɔɔdɛ kɛ ram kɛl bia mi nyieny ba liŋ ɣöö kɛ da̱a̱ŋ ɛ cɛ piɛm kɛ nɛ ŋak thiaŋ kä jɛ. Then ba wee okay jɛn gat i̱ la lat ɛn ɛŋu. Cu nɛy ti ŋuan cu ka ba bä. Cɛ gɔaa. Wecɛ da̱a̱n wec mi di̱i̱t. Kä ti kɛ fɛn ni thi̱n bä rɛy ka jakä da̱a̱n ti kɛ fɛn ti ŋuan thi̱n. Ɛn ɣöö bi fɛn ku bi kulɛl wial target. Run bi kɛn kulɛl wial your enemy. Wecɛ bɛ kulɛl gɔaa di. Ɛn cɛ lɔc cɛ car mɛn da̱a̱n cɛ dee ben kä lany kɛ ɣöö dee ji̱ ben yuɔr riet ti ŋuan. But kɛ ɣöö tɛmɛ ni cɛ guic ɛn ɣöö ji̱n go̱o̱ri ni luäk. Go̱o̱ri ni luäk mentally, go̱o̱ri counselor. Tëëkɛ mi ci gua̱a̱c dɛɛr kä ŋi̱eth somewhere. Nɛmɔ jɛn go̱o̱rɛ jɛ wä bi wä bi counselor mi ti kɛ yio̱w puc cɛ mɛ la lar i̱ mention i̱ dee ran ɣä kɔk kä kɛn kä cieŋ kä basement maybe, who knows, right? Yeah. Wä jɔr yio̱w kɛ piny. Go see a counselor. Yeah. Kɛ ɣöö ji̱n ci yɔ̱ŋ mentally. Kɛ ta̱a̱ŋ lɛn ya guic kɛ jɛ right now kɛ ɣöö video ni kɛ diaal. Kuɔn ka guic, kuɔn ka guic. Yeah. Jɛn my advice to you as a brother. Cu wec mi di̱i̱t cu ya kuäthi, bro. Man bä lar ji̱. Tëëkɛ Gaa-jaak ti proud. Ɛn ɣöö ɛ raan Gaa-jaak. No. So, raan la careful. Ɛn ɛmɛni guicɛ ɛn ta̱a̱ kɛ riɛm kɛ Gaa-jiök. Ta̱a̱ kɛ riɛm kɛ Lɔw Nuäär. Ta̱a̱ kɛ riɛm kɛ Bentewni. Kɔn diaal te kɔn kɛ riɛm somehow. Yeah? Kɛ kɛn ti la kulɛ la luɔth kɛ ko ci bi wä target ni one person ko ni point dɛ ni muɔr mi ca kuɛn a Gaa-jaak ci ku thum te riɛm kɛ kɛ. You know what I mean? Ca kuɛn a ŋaani ci ku thum te riɛm kɛ. Ɛ jɛn maarɛ ni mɔni, ɛ jɛn guici la na tekɛ luth kam ni kiɛn. Yeah? Kä mi ci te riɛk kɛ ram kɛl, then di ku ŋuɔkɛ. Ɛn ma lokä ji̱. You know? Ya, ca dee wee jɛn ŋak mi ci jiök wee lokä ji̱ wee yɛ Gaa-jaak. No, la gak ni na. Huh? Yeah. But let me tell you something, bro. Ɛn cɛ jiɛn kɛ guɔ bɛr. But cɛ luny jɔk. But bɛ jiök ɛn ɣöö I'm proud ɛn ɣöö ɛn Gaa-jaak. Gɛ go̱o̱r jɛ bi liŋ thokdä. Mi tëëkɛ ta̱a̱du mi dɔ̱ŋ mi di latdɛ kɛl kɛl ji̱n panan kɛ ɛn panan. Go̱o̱r in jɛ banɛ lat kɛ thok, okay. Kiɛ go̱o̱r in jɛ banɛ lat kɛ ko̱r mi kɔr ro̱o̱dan jɛ. Let me know, give me the address. Kiɛ ben ka̱m gua̱a̱n ta̱a̱ thi̱n. Ban lɔcdan banɛ kup in thuk one by one on one. Kuɛ jɛn. Then bi look Gaa-jaak bi kup in thuɔk puɔ̱nydɛ yɔ mi ciɛ luäŋ kɛ pimni. Yeah. Ko mi wi̱i̱ jɛ wä lɛr i̱ jur ni na. Ram mi jur na thiak. You know what I mean? Ji̱n ŋuɛt ilo puɔ̱ny ko̱o̱r mi di luäŋ physical. Kɛn ji̱n ya 60 year old. Yeah. Ji̱n mɛ nan ci lɔc a jiɛk, but ɛ jɛn ɣöö ca lɛl ba̱ny piny. No? Yeah. Ci dee kɔt ɛlɔ̱ŋ ni. You know what I mean? Kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan ti ŋa̱c about you, ti la lat kɛ ɛn a. Ti dee duac piny ŋuan ɛn. You know what I mean? But ɛ jɛn ɣöö cɛn, I'm not gonna be like you. Bä ji̱ pɛlɛkɛ. You know, bä ji̱ pɛlɛkɛ. So, kɔn kɛ kɔn ji̱ cieŋ. Okay? Kɔn ji̱ cieŋ. Ti la lat itɔ. Lam ni guudiɛn. Lam ni ja calculate wu dee duɔr dee wu guudi di. Mi cɛ lat inɛnɛ. You know what I mean? Grow up. Ci ji̱n gat mi tekɛ diaper, okay? Grow up. Ti kɛ ciek mi cieny ni gat cieŋ right now. Cu jaw i̱ bɛ ji̱ yɛn a gat i̱ bɛ yɛ rɔm. Inɔ ba lueek ni ci gat i̱ tɔt ɛn ku lɛl a rɔm cieŋ ci mi gɔaa. Pɛl rɔɔd piny a ciekdu. Be a father. Yeah, nyuur cieŋ la be a father. Ɛn ɣöö ba diaper ba wä gɛr kɛɛl yɛn a gatdu mɛndan. Nɔmɔ bɛ kulɛ lɛ gaa how. Wi̱i̱ a ci gat mi tɔt. Thilɛ ram tekɛ time for that. All right? Ŋuak la tuɔɔk ni kɛn, life goes on. Mi tëë mi jiɛ ca kɔl lɛ kɛ ji̱ nɛmɛ ji̱n gat mi tɔt. Kä Kakumɛ kiɛ kä ŋuk kiɛ kä piny duk kɛm kiɛ. I don't know where the heck you come from, but di jɛn ɣöö take it easy. Forgiveness. Ɛ jɛn gɔaa ni jɛn. Forgive. Forgive. Forgive people. Yeah? You have to have forgiveness. Shit happen in life. Yeah? Yeah. Kay Deng, this go direct to you. Gaa-jaak community, leave them alone. Ɣöö bi na jiö yɛn gɛɛn nɛy ti thil mɛc, nɛy ti ci ro̱o̱diɛn defend. Even you, you don't even defend yourself. Huh? How do you defend yourself? Running your mouth, kuthi ni di kɔŋ. Ba yi kulɛ lɛ ɣɔr. Ɛ jɛn how you defend yourself? Mi ji̱n tough guy, fight like a man. Ŋuk ni raan bɛ one time, jiök ni yo, this is going down. Lat di ni i̱ gat a cual ŋa̱t i̱ ci Kuoth a cak la mi cɛk cɛk. I̱ kɛ mi tɔt ɛn mɛ i̱ ci Kuoth a cak la wä bärɛ kä ta̱a̱ kɛ puɔ̱ny. Wi̱i̱ Kaŋ Jɛ Jɛ wi̱i̱ lat jɔɔl baŋ. Kaŋ Jɛ Jɛ a big musician. Ni music ni kun cakɛ dee pa̱a̱r, right? No, now reality. Yeah, talk ba lat. Yeah. Gat mɛ a big time. Kä cɛ wä waŋ ko̱o̱r point or two. Jɛn pɛl rɔɔd piny, bro. Jɛn ti la la di la mi ka liŋi gɔaa, la mi ka liŋi. Pal ɣöö min lar jɛ yɛn mɛ mi go̱o̱r ɣöö dee ŋɔak nyuun. Duec rɔɔd piny kä video. Bro, chill out. Ɛn ran wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛn dee ran jur kɛ yɔw. Ba ram mi jur ran ɛ buɔc kɛ kui̱c ɛ ko̱r. Ɛn lɛy lɛy mɛn puɔ̱nydɛ. Dee wi̱c mɔ. Yes, cä nyieny kɔn ɛ gaat Martin. Kɛ rul ɛ nɛy mal ɛ nɛy wi̱i̱ a lat. Kɛ dɛŋ. Mi ji̱n gua̱n köör. Start fighting with them. Mi raan nɛn kä party la ba rum ni cuŋkä. Pa, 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 ya rɔ dun moc piɛm, you know? Ba ŋa̱c ɛ wä kɛ da̱ŋ ɛ guy, you know, gɛr mi ji̱n, you know? Cua mess kɛ jɛ, a bad guy. Kui̱ lɛr wä la raan mi ca a tac kɛ. Yes, ca tac kɛ ko gɛ ji̱n jɛ wä ji̱n. Ti kɛ tam di̱i̱t mi. Ci rɔ ri yɔt. Kɛ la rɔ dua tɔ̱ wi̱c. Kä ci ko̱r ci bi nhɔk bä mi ci na nɛn. Yes, ram mɔ ba ku lɛl tac di kɛ, you know. Yeah. Thil mi jɛ ben la nyuey kɛ juac. Gua ŋɛ jɛ lion kɛn ni ben, huh? Mi cɛ lion cɛ nɛn nɛn. Bɛ kuɛn in cam bɛ ba̱ny piny. Bɛ rɔ bar. You know what I mean? Yeah. So cu rɔ bi jaw bi ji̱n a thil. Mi ci lion ci nɛn lam ni a cuŋ ko bi ŋa̱c tik tɔŋ. Bi jiök ŋu go̱o̱r. Bia kap. Yɛth mi go̱o̱ri. You know what I mean? Jɛn ta̱a̱ mi ji̱n ci rɔɔd jek lɔ bi ji̱n kua gua̱n gaak. Do that. Lam ni ja ŋuk raan bia nyieny kɛ tet kun. Pal ɣöö jɛn i̱ tëëkɛ wal ti wa i̱ la ka̱m kɛ na kinyɛ kɛn wal tɔ dɔ̱ŋ ku kɛn ji̱ destroy mi ɛ thuɔk ɛ puc. Yeah? Dɔ̱ŋ kɛn ku ji̱ yar, dɔ̱ŋ kɛn ku ji̱ drive crazy ku wal mi kui̱ ɣöö bi use di. La rɔ wia luc ji̱. Yeah? Yeah. Gaa dhöl bɛ gaa ma yɛr ni rɔɔd ma gɛr ma. Ji̱n na ji̱n gat mi nhɔk right now. Come back to who you are. Yeah. Come back. Be K Dang that people know. Luny ni jɔk the good music. Show people a nyɔk. You know, I'm here. Show people. Liak thilɛ gɔaa naŋ a ji̱ thi̱n. Kɛ music mɛni. It's not like being a president. President la ja watch wi̱i̱ kɔm. Music la ja lɛl whenever. Cäŋ ji̱n 60 year old di kiet. Yeah? You're not a president. Thilɛ ram mi di min woc kä music too. Who you gonna remove kä music? Yeah? Gɔr in kɔŋ di wä leny. Yeah? Kɛ humble. Yeah? Be humble, bro. Liak mi di cɛ gɔaa. Kä liak mi wi̱i̱ kui̱n na thin bä. La ji̱ a nuŋ rik ti ŋuan. You understand? Gaat ki̱i̱r tin cikɛ dee kuɔth. Jiök ki̱i̱r jak ki̱i̱r. Guic di ji̱n mi thatay ji̱n dee kɛ wä lɔŋ a kuuth ɔ. Wi̱c di raan ji̱n dee. Ca try mɛn kuɔr kɛn guic kɛ. Ji̱n dee na kuɔth. Ɛŋu lɛt kɛ na. Amian. I'm telling you, bro. Your fan, eh? Nhɔk ni your music, but your attitude. Mi wee cu gua̱a̱ yath thin. Ba kua guic kini ji̱ la wee. You used to be a musician. Ko mi ben hater. Ba ku ben a guic ni ka mɛn ba lar kɛ da̱a̱ŋ wala ba ŋuɔth a jiɛk. Ɛ? Lo thil mi kua mi ba expect ji̱ mi ba guic wee tëk mi gɔm mi bi ra thok gar mi wee ben live. Ba guic ni jɛ wee jɛ ni mɛn bi ra la wee ba ŋuɔth. Ɛ? Jɛn wee ba ji̱ kua guic kɛ jɛ. Ɛ? Key Deng. I am a proud Nuer person. Ɛ ji̱ lar mi a gɔɔ. Wi̱c Nuɛri mi daan. Ma Nuɛri cikɛ thuɔ̱k ma waŋ ko̱o̱r. Kä Nuɛri cikɛ thuɔ̱k cɛn day one ni kɛ ko̱o̱r jɛ lam ni mëë ka̱n ji̱ ni dap. Ɛ? Jɛn mi tëk mi di̱i̱t mi lo̱ki. Lam ja lo̱ki kä ram kɛl. And that person only. Bia jɛ kuur like man to man. Music du mi nhɔk ki puci bi ji̱n a musician. Luny ni thin. Kä mi wi̱i̱ go̱r ɣöö bi tekɛ enemy ni. Kɛn ɛ dɛn ɛmɛn, I'm telling you, ci bi tɔt thin. Mi wa kɛm jɛ wä jɛn Key Deng puɔ̱nydɛ a ku nyuur kɛ tharɛ, bɛ ku nyuur ni kɛ tharɛ. I'm telling you, mi lat a jiɛ ni, I know it myself. I witness it. Ram mi tekɛ behavior like that, la nyuurä, bɛ nyuurä, ni laptop dan, jɛn bi wä kɔk, bi wä ni mi cɔl i̱ ŋa̱t di po ya thil yɔ la ŋa̱ ya kɔk thil. Bi wä kɔk, a bi, you know? Yeah. Ma, come on, ma. You know? Ɛ ji̱ ca laŋ kɛ gua̱a̱ bɛɛr, okay? Video ni ku tɔ̱tɔ̱ni, stop it. Stop it. Stop hating. Stop it. Huh? Stop hating, bro. You going too far. Too far. You taking it too far. Mi ci guic in video mi, I'm giving you advice. I know, come back to music. Don't create no enemies. Ko ca ɛn ci Kuoth a lar ɣöö thiecɛ kɛ ba ka̱m ji̱. Ji̱n mi wi̱i̱ thiec ni riɛk, bi Kuoth a ka̱m ji̱. Pal ɣöö ci yɛn wun mi la gueer, no. Liŋ Bible mɛn jɛ lar. Wi̱i̱ thiec ni rik. Yes, it's gonna happen, bro. I'm telling you. Yeah, la ta̱a̱ mi naŋ ɛn ɣöö jɛ ni mɛn thiec i̱ bɛ ben i̱di. Yeah. Ci mi gɔaa. Thiec ni ti gɔw. Cu thiec ni ti jiɛk. You know, hating people. Mi ci tekɛ hatred. Nyɛ ti la tuɔɔk, tëk du la jiɛk ni jɛn gɔaa ti thi̱n ɔ. Bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n bi ku lo̱k. Kä ci ɣöö lo̱k ni. Ɛ your mind, your stupidity. Ɛ jɛ la ruac kɛ ji̱. I̱ lo̱k ji̱ na, i̱ lo̱k ji̱ na, lo̱k ji̱ na. Bi rɔɔd ku lo̱k. Ɛ jɛn tuɔɔk ɛ tɛk kɛ ji̱. Mi ɛ jealousy kɛ ji̱. Jealousy thilɛ gua̱a̱p bɛ ji̱ naŋ thi̱n. You have more song than me. Kɛ I'm not jealous. I'm proud of you. But mi cɛ guic ɣöö jɛ ni ci wä kɛ sideways lɛl in kɛn. Bro. Dit ku dee kɛ yak a toilet. Bam. Dee ku guic ni mɛ bi lat. You see what I mean? Ku ɛn dit ku thilɛ mi lɛl a. Liɛŋɛ ni yɛ ɛn kɛ dee anyway. Yeah? Kä lɛ na liŋ ku nhɔakä ji̱. Mi lo̱kä ji̱, what the hell am I supposed to do with di ram mi gɛcɛ lɔ jɛ ni ci thar a tuny. You know what I mean? Yeah. Don't lose your fans. All right? Jɛn riɛt dee lar. Gaa-jaak name kɛn ɣöö bikɛ kueth. Keep it out of your mouth. Okay? Ɛn cɛ gɔaa.